hi ka Pathen hatchungnung loupi pen. Eivang bol a ho ka kipah e, ken mil lou ding kahin lai jin. Pakai chu ka lam mu thim a, mi em banga vah chu ahi. Gin ka nei poi ama jal a, ka kiselna kulpi ahi. O Pakai nang ka nei jeh in, kipah thanom ing kating, lungsetna lou lou nei musah jal in, kipah a kahin vahchoi jing ding. O Pakai na min theng loupi kahin thangvah e, nang bou nahi ka Pathen hatchungnung loupi pen. Eivang bol a ho ka kipah e, ken mil lou ding kahin lai jin. O Pakai nang ka nei jeh in, kipah thanom ing kating, lungsetna lou lou nei musah jal in, kipah a kahin vahchoi jing ding. O Pakai na min theng loupi kahin thangvah e, nang bou nahi ka Pathen hatchungnung loupi pen. Eivang bol a ho ka kipah e, ken mil lou ding kahin lai jin. Ken mil lou ding kahin lai jin. Koiman amu thei poi. I pao gam thil ahi. Leiset min mu thei lou. Ei khen ponte imachan jong. Pathen ngailutna a konin. Asan ji sim thei lou, athuh ji sei thei lou. Ngailut chungnung ichan. Aman sim thei lou chu. Nangho vana mithengte ho. Aloupi jeh neihil thei u. Leiset amang pantai aphatna jouse toh. Athilbol theina le aloupina se jong. Lei pahcha hi achul jitai. Ka Pakai bou aphai kati. theina jouse le muthei jouse sangin. Ka Pakai bou alul pen e. Linglukhu chu khuhpeh jongleu. Bonchan natou hitin, phatpet taona ineipi dingu, Upa Pu Upa Jamkhojang, ama nakou tau hite. Pathen koma taona nei u hite. Ka Pau Pathen, hatchungnung, lungsetna le ngailutna a dimset, tuni Pu Doujathang le Ngamneng Golden Jubilee akichen kal kum hon, kum 50 lhinna hin puilhungpa ka Pau Pathen nangma nahi jeh in, tunin kakipah uvin namin loupi kathangvah uvin ahi. Pakai tunia, amani nupa hin a insung mite hon damtheina napeh a, hitobang kin loupi tah hin mang thei dinga program ho hin gongtoh thei a, tua phat kipatna ho jong mang thei a nakoi jeh in jong namin loupi kathangvah uvin ahi. Kin thempu jong nangman damna nahin peh jal in, aphat tah a hung lhung thei a nakoi jeh in kakipah uvin nakoma kipa thu kasei uvin ahi. Sah le lhanga hung kalson ho jouse jong Pakai, boina umlou beh a hiche program ho op thei dinga neipuilut nauva, chule hiche program kigon sunga conduct ahin mipi ho jouse boina imacha umlou hela, hiche kin le phat ho hi kitup tah a jou thei dingin napanpina Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Kipa umin, ama manchah lou hitin, lemna thusei, insung jolpa, retired Upa Thongkhojang, phat mang dingin kou ngal uve. Pathen lungsetna ichang uvin tuni nikho a, Khailun nu le pa kichen kal kum 50 lhinna a in gonggal nauva, chate aman in gonggal jongle, chate tute ho anung athop louva ahile lolhing lou ding ahin. Amasapen in hiche hin lolhinsa, hin gong a nu le pa ngailutna, lungsetna hin gongdoh chate le moute ho chunga kipa thu kalhun in ahi. Chutoh kilhonin tunin hiche kin a dinga hin boina tamtah um jongle Pathen in damsel in eipuilut uvin, area pastor pa na um ta hijongle ama khel a, apu Lhunkhoneh, hiche phat mang dinga damsel a hin neipi toh hung kalson thei jin amani chunga jong kipa thu kahin lhun in ahi. Toh kilhonin tuni nikho a sah le lhanga pi le pu, tu le cha, hing le kom, angailut ahinkho ho jouse jong ichan ham khat melmuam thei tajin, hiche ho jouse jal in i Pau Pathen thangvahna ipeuvin, tuni kin ho jouse hi Pathen lungsetna changa phatecha imanchah theina diuvin, ahung kalson ho jouse insung mite thakhel in amasan lemna chibai kahin bol e. Hichan chu chomcha kipa thuseina kahin nei na hitante, kipah e. Tua hi song hondohna kin thempun in lamkai doi tan. Amasapen in tabang phat pha, phat mantam tah eipeuva, insunga tohgon program kigong ho phatecha a subulhit thei dinga Pa Doujathang le insung mite hihen lang, khosung houbung sung hihen lang, jet le vei a u le nao angailu cheng kikou ho jong damsel a Pathen in aphat le mun tah eipuikhom uva kin ho ipat thei tah jiuvin, avelin Pa Pathen thangvahna kahin pe nahi. Ajeh Pu Kondang asei ma bangin, tuni kin hi area pastor pa program dang anei kha jeh in, kei kavang phat lou in, thuchih khat in, Meitei thuchih in, Phaibel ke chu uicha vangphat ne ti tabang dan diu a chu. Pastor pa on lou hi, insung mite le houbung mite deisahna kachan a, kei kavangphat kha ahin. Kakipah in, jong chun, Jordan gal a song atun u chu, ajeh bei ahipon, ajeh um ahin. Ajeh chu ipi ham? Pathen in thil kidang tah amaho dinga abolpeh a, Jordan vadung chu koima tin louva, ala government project ham ipi ham jong hilouva, thingkong puho in tui aga chun uva chu, tui chu hitia kiting tan jinga, vadung chu tolgo lampi nomtah pakarot tabanga um ahi. Hiche chu mihem bol ahi, Pathen bol ahi. Hiche melchihna pa chu, Pathen thilbol thei thahatna achung uva kilang pa chu, achate, atute khanga jong ahet jing uva, amelchih jing uva, Pathen loupina chu aphondoh jing theina ding u le, Pathen ageldoh jing uva, Pathen lungdei a hinkho aman theina ding uva, hiche Jordan vadunga chu, Jordan vadung gal a chu Pakai Pathen in songtum phung 12 ahiuvin, mi 12 alhendoh sah a, song 12 chu ana phusah, ana tunsah ahi. Chutabanga chu tunia jong, isopite niu ahinkhoa, hiche kum 50 chesa, kum 50 sunga hin, hahsatna tamtah jong atoh maithei lhon ahi, leiset kholjinna gam, sapsetna leiset ahi. Ahilou le, natna satna jong atoh maithei lhon ahi. Thil jat chom chom jong atoh lhon ding ahi. Kipana jong atoh lhon ahi. Hiche ho lah jousea, ahin chingtu, ahin vengbittu le, ahilou le ahin kaihoi a, kum 50 chan hin pui chu Pakai Pathen ahi. Hiche chu Pathen hatna, Pathen thilbol theina, amani hinkho le anupa kah hona hinkho Pathen apan jeh a chu, hiche hi itun u ahi. Hiche chu achate, amoute, atute, atuson geiya, akhang akhanga, ama chilhah a, chi ho jouse chun, hiche kapu kapi ahilou le kanu kapa, Pathen apuina melchihna ahi ti ahet uva. Hiche a kona chu Pathen geldohna, Pathen lam holna, Pathen lam naina, ahilou le Pathen geldohna anei jing uva. Tahsa le gao a Pathen vangbohna achan theina ding uva tuna hiche song hi kigong ahi ti hi katahsan in ahi. Hijeh chun hiche song itun ding u hi thil loupi tah ahi, song maimai ahipoi, ti hi chomcha kaseidoh nom ahi. Hichun, hiche song itun ding u, ihon ding u hi Pathen in phatthei boh intin, Pa Dojathang le Nu Ngamning, amani Pathen apui a, tahsa le gao a phatthei aboh banga, amani son le pa, achate, atute, atuson, atuson a, Pathen in phatthei ahin bohna song ahi theina dinga, tunia hi ihondoh ding u ahin, Pathen in athu isim ho hi, amani le ason apa achilhah te jouse a dingin phatthei eibohpeh tauhen. Hichan chu chomcha a Pathen thu a kaga houlim hintin, tuin kati bangin, songmun langa kei hung lamkai in kating, chule moute hon hin jui intin, Pakai lhacha ho, upa ho, pastor i um khah u jongle na, pastor, upa, Pakai lhacha ho, thempu ho sese toh, haosapu toh, songmun langa che leu hen phante. Pastor pun asei bangin tua kiminpha ho jouse chu lungset tah in hung dingdoh uvin lang chelang mun hin nei che leu chun kipa minte. Mipi ho jouse nabonchauvin hung ding uvin lang natouna mun uva ding soh kei u tiuvin. Hiche program iman sung uva hi chomcha ini din ding u ahi. Bible chang mun khat in sim kit ing kate. Pathen in nipi noiya napehsa, nahinkho panna bei, nahinkho sung, nahinkho lhum keiyin, nadeitah najinu chutoh hinkho nomsel chan manglhum lhon in. Ajeh chu hiche hi, nipi noiya nangma natohga, nahinkho sunga nachan ahi. Pathen in athu isimdoh u, hiche song ihon ding u toh kilhonin, Pa Dojathang le Nu Ngamneng, maban nupa hinkho Pathen in apeh, ahin manna ding a jong Pathen in apuipeh, Pathen vangbohna toh kalan sun toupeh theina dingin Pathen in athu phatthei eibohpeh tauhen. Tunin hiche kichenna kum 50 lhinna Golden Jubilee, Pa Dojathang Lhungdim le Nu Ngamneng Lhungdim, Pathen mina dan thenga, hou dan thenga ana kichen nau, Pathen phatthei boh a kum 50 chan ahin pui lhung melchihna le ahinkho sung lhona, ahinkho lhona Pathen phattheibohna lam chom choma achanna ho geldohna le hetjingna ahi theina dingin, tunin hiche song hi keima Pakai lhacha Pastor Lunkhoneh in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin kahong tan ahi. Athu in simin kate. Kichenna kum 50 anniversary, 1972, kum 2022, songphu. Pa Dojathang Lhungdim le Nu Ngamneng Lhungdim. Ana gom lhonpa, Late Pastor Thangjang Lhungdim, Chungmang Pathen, kachun le kajo, najang gop kal kum 50 jen, nahin pui lhung jalin, namin theng kathangvah uve. Kadah in hoiya kona eipanpi hung ham tin keiman thinglhang lam kavei. Van le leiset sempa Pakai a kona eipanpi hung ahije. Sam 121, chang 1 apat chang 2. Songphu hongdoh, Ter Pastor Lunkhoneh Doungel, songdohpi ate le atute, dated Olgalmul, 17 December 2022. Adang jong. Adang jong aumin hin sim kit inge. Pa Dojathang Lhungdim le Nu Ngamneng Lhungdim chate ho. Khailun, husband of Thinkhohai. Nemjalam, wife of Thinkholun. Jilkhohao, husband of Hingneikim. Khaiminlal, husband of Ningtinkim. Jangkhomang, husband of Thingneiva. Letkholun, husband of Thingneiching. Tinneihat, wife of John Lalremruot na. Lalminlin, hicheng chu chate le moute ho min. Pa Dojathang Lhungdim le Nu Ngamneng Lhungdim tute ho. Ningchonghoi, Ningneiva, Thanggougin, Lhingmeri, Ningpilhing, Thangminhao, Hoineilhing, Lunlensang, Thanggoumang, Vumlallen, Ninghoithem, Thangminsei, Lalgoulen, Kimbekching. Hicheng chu 14 atute ho ahi. Hiche song chunga kiphut melchihna thucheng ho le chate tute ho min kijih ho jouse hi Pathen loupina ahi jinga, asim jouse le amu jouse in Pathen loupina amudoh jing theina dingin Pathen in phatthei eiboh peh tauhen. Taona hin mang inge. Ka Pau Pathen, nikho pha, phat pha neipeuva, tunia ka sopite niu Pa Dojathang le Nu Ngamning, Pakai nangin semtila kichenna nana sem, lhagao lam tahsa lam vangboh malsomna achan theina dinguva naloupi kiphondohna ahi theina dingin asim jouse in nangma loupina amu theina nang phatthei boh in tin nakoma katao kit e. Pakai, mabana jong hiche kum 50 nahin puilhungna a kichai jeng hilouva, naphattheibohna toh nupa hinkho, hinkho nomsel chan man kit lhon a, Diamond Jubilee ahilou le Platinum ti ho chan gei jong nangin pha nasah le ahinkho lhon napui a namusah dingin nakhut thenga lhanin navangbohna damtheina kathumpi un ahi. Achate ho, moute hon kilungto tah hitobang anu apa achoihoi nau jalin namin kathangvah in ahi. Achate, amoute, atute ho jouse phattheiboh dingin navangbohna kathumpi kit un ahi. Tuna hiche kin kabolna sunga mihem hina jeh a seikhel bolkhel ham le eingaidam uva, kabol katoh ho jouseu nang loupina ahi a, kasopite niu a dinga jong lhagao lam vangboh malsomna thah thah achan lhon a, achate amoute le amani khanggui a kisut ho jouse dinga navangbohna chan theina dinga nang phattheiboh a mangcha dingin, athisan thengtah in eilhadoh ka Pakai Jesu Christa minin nakhut thenga lhanin navangbohna kathum un ahi. Amen. Ahile tuin, touna mun u jon kit taute. Tua hi pavui opina phat, insung mite phat nang ding ahin, kigonto ta diu. Oh. Hiche masanga chun in neite ana kigonto uvin lang, pavui opi dingin Pastor pun thil khat kan bol ta ding ti phat peu te. Mun ni ga kikop jin, kabol ding khat kahei in. Tunia kicheng teni taute. Mou teni, kei le ka inneipi jong kipana jalin pon kasilpi nom lhonin, keinin hin silpi masat pen lhon inge na. Mou teni hung dingdoh lhon hen lang, kipana jal a hiche pon hi kan silpi nom lhon ahi. Insung mite a kona pavui ona phat chu hin bol ngal leu kipa inte. Chujouva houlimna eineipi ding uvin, Khutul Haosapu Pi Tongkhohao aman phat lo ngal dingin, kigusan nom le ti chu ga kihetsah u hinte. Khut ga beh piu tive. Khutul Haosapu houlimna nei dingin kahin kou ngal e. Amasapen in hitabang phat pha, phat hoi, nikho pha, Pathen in khosung hihen lang, eimaho mimal hinkho hijongle damna eipeh uva, hitabang program ana kigong ho lolhin thei ding ahilou ahile, program ho chila thei jinga aum tah jeh in amasapen in hatchungnung Pathen thangvahna kahin pe ahi. Aban le, anina, tuni nikho a chilai mun a chi program a hung kalsong, sopi u le nao, nu le pa, pi le pu, ni le gang te nahiuvin, tu le cha te nahiuvin. Nabonchauvin chibai kan bol jou lou, hijeh in tun nabonchauvin kajana salam kan pe uve. Phat hi, ijou a conductor pan jong ahin sei thou in, phat hi, sao pen a minute 5 ti ahin, ken minute 3 ham khat in la go ham ham kating, ni ahi jong le ni. In tam sei pong kating ajeh chu, phat lu nom jong itam diu ahi jeh in, kipa nikho ahi jeh in, lunghem nikho a hi thusei ding kivang hin, kipa nikho a hi thusei ding kichu tho ahi jeh in, ken jong in tam sei dang kating. Ipi hijong le kichen kal kum 50 mang thei a Pathen in kanu le kapa, kapa le kanu ani hon a damna apeh jeh in, avel in hitabang damna hinpe le hitabang program ho hin gongdoh thei dinga lungthim tha le jung ahilou ahile sum le pai hinpe ahilou ahile hin pudoh ho, insung mi ho ahiuvin, chutah le tuchan geiya damna hinpe avel in Pathen thangvahna kape kit in ahi. Mi tamtah in aman nom, mi tamtah in amu nom ahin, ahinla ijou a jong pastor pan ahin sei tan, koimacha chang jou lou ahin, Pathen phattheibohna hi choh tho ding hile koiman ichoh jou lou diu. Sum le pai sana dangka toh kikhel ding jongle koiman ikhel jou lou diu ahin. Hijongle Pathen hitabang nikho pha, nikho loupi nangni dinga nakichen hon a pat a kum 50 kiti chu, ei jong tua hi kum 40 jong kilhing nailou diu ahi nalai in. Kagel a hile hitabang na umkhom kal hon, Pathen in kum 50 nan koi hon hi nangni a dia jong Pathen thangvahna thei, ahilou ahile Pathen geldohna thei tah ahi ti pa hi kaseidoh nom in ahi. Hitabang program hi akoi jousen kitup ahin, ahinla ana kichang jou pon, kahet khel lou ahile hitabang program kan bol lou hi keiho khosunga dingin kei het chan a ka gang Hemthang le kani ahin, aban le ka gang Thongkhojang teni toh kani Jamphuling ahin, tua kapa Dothang le kanu Ngamning hi athum ve, athum channa hidingin kahe in, kagel a hile hitabang chanvo loupi khosunga kidol thei ahilou ahile amang jou thei i um u hi Pathen phattheibohna ahin, Pathen in tisanga hoijo le phajo in damsotna ahilou ahile hinsotna nape hon inte, nanpe hon tahen ti chu achaina pen a kan seinom hihen lang. Thu tamtah sei ding kanom in hijongle, ijou a kasei ma bang hin ha sei dang kating. Chutah le insung mi hon in ihet them diu khat chu tuni hi kin ni kanei nalai hin tu jou le hin. Hia hi program hi chaichan ka um thei lou ding ahi jeh in, nana gel khel lou diu ahin, Gangpijang a kichenna jong kache nom, mun khat a jong kache nomna khat um kit ahi jeh in phat ho hi. Hichea chu ka phat chu veleu chun atopna langa um hin hijongle conductor pa koma kan kithum a, conductor pan jong aphat cha malanga eipeh jeh in conductor pa chunga jong avel in kipa thu kan sei kit in ahi. Hichan chu kahung houlimna hitan tin, tuin kaloinu Lamhoi hung in tin, pavui opina le pon khat in silpeh in tin, aban le kanu in bel chu hin choi in tin, hiche hi tuni nikho a keihon jong kipa vetsahna kabol thei sunsun u chu hichan chu hin tin, kanu le kapan jong kipah tah in neisanpeh hon ding ahi ti pa chu achaina kan tipna nom hin nalai ahi o. Kipah e, sei khel um a le kingaidam ute. Program aban chalou hitivin, tua hi kin nei teni la choina, lasa dingin Pa Thangminlen Hungdim. Ama hung hi ding, aman kigotna nei intin. Chujou jou le hin Jubilee dah chomna nei diu ahin. Chua Jubilee dah chom ding ho, in neite in an deisah dungjuiya anoiya pang hung kigong in, amasapen in Pa Dothang hung hintin, aban le Nu Ngamning, aban le kin thempu, aban le Pa Lhunthang, Nu Lhingjahoi, Pa Tongkhohao Haosapu, Pa Holjang, Pa Letmang, retired Pa Thongkhojang, Ganghemthang, aban le Pa Tiljang, changse chu kigongsan nom uvin lang, chulai vahchoi la jou jou le hin Jubilee dah chomna inei diu ahin. Church kigosa nom uvin lang, chuteng le dah jong chu chop thei dingin, chate hon arrange bolsan nakoi uvin lang leu chun kipa um inte. Tuin, mounu le moupa la choina lasa dingin Pa Thangminlen Hungdim kahin kouve. Amasapen in kichen kal kum 50 lhinna Pa Douzathang Lhungdim chule Nu Ngamneng Lhungdim kei a dinga khankho khat a sei dinga chu kani le kagang ahin. Amani kin a insung mite in la asem ho sadoh thei dinga Pathen in damna eipeh jeh in, amasapen in Pa Pathen kathangvah in, chule ahung kalsong nu le pa te naiya gamla ahung kalsong ho jouse nabonchauvin Jesu minin salam kahin bol in ahi. Tunia hi ken la kahin sah masanga hi, ala sem in houlimna neinom in la semnu phat ana piu hite. Amasan phat pha damna eipeuva Pa Pathen thangvahna kahin pe in. Tua mi min la ansah ding hi themlou tah hijongleng, ka u tenin Jubilee aman ding hi kagel a hile, bolthei imacha kanei pon, kangaito in, kei le kanao hin nu le pa mel kana het lhon lou jeh ahi. Kahung hingdoh lhon ti tate, kahung khahdoh lhon a pat na hi, ka u teni hi nu le pa kanei lhon ahi jeh chun, la khat beh hi kila choi hen lang hile amang thei lou ding kati in. Chi themlou tah a kahin sem hijongle, mipi hon alam thei lam utin, khutbeng thei khutbeng utin, lungset tah in phatechan lunglut tah in nangaipeh uvin lang. Chuchu chan chu kahin seinom e. Khaile, la chu music akhut beng thei in ana beng u hitin, kipah tah in ana ngaikhom u hite. Senneu papat kakingaina, sun le jobana kanei he u. Tunin na angkoi toh na janggop kal lhon, kum 50 alhing tai. Nalaijol chengin kakipapi uve, damsot lhon in lang, hamjang lhon lou. Natu nachate, namoute dingin, hamjang kapha uve, nalaijol cheng jong. Eiho dingin mun nahi jing lhon lou. Sinsung somai kim hijongle, adam lai chengin tunin nikho hin. Kipana Jubilee 50 in nasung kahin tunpi uve. Nalaijol chengin kakipapi uve, damsot lhon in lang, hamjang lhon lou. Natu nachate, namoute dingin, hamjang kapha uve, nalaijol cheng jong. Eiho dingin mun nahi jing lhon lou. Chungpa Pathen vangbohna jalin, laijol ngai chengin kakipana. Vanjal hin lhangkhoma kahin chulnau, selung lhai lhon ngai mo. Nalaijol chengin kakipapi uve, damsot lhon in lang, hamjang lhon lou. Natu nachate, namoute dingin, hamjang kapha uve, nalaijol cheng jong. Eiho dingin mun nahi jing lhon lou. Kipa ute, kipapiu te, Golden Jubilee ahung hong tai. Hallelujah tin lakhom u hite, kum 50 alhing tai. Nalai jong cheng in kakipapi uve, damsot lhon in lang, hamjang lhon lou. Natu nachate, namoute dingin, hamjang kapha uve, nalai jong cheng jong. Keiho dingin mun nahi jing lhon lou. Keiho dingin mun nahi jing lhon lou. Kipah e. Kipa umin, mounu le moupa la chaina la ngaitah hin semdoh le sapa chunga tuni hung khom mipi thalhengin pasatna le kipa thu sangtah gaphong uve. Tuhin program bancha lou hitivin, anjo kasei bangin Jubilee dahsutna chung hiding tan, kahin simdoh dungjuiyin kigol uvin lang, amasapen in mounu le moupa, aban le kin thempu hung hin tin, aban le Pa Lhunjathang le Nu Lhingjohei apalai teni hung hin tin, ajo le haosapu, khosung haosapu hin tin, aban le Pa Holjang, Pa Letmang, retired Pa Thongkhojang, Ganghemthang, Pa Tilkhojang, hichengse chu nahi diu hin, hung kigong to leu chun kipa um inte. Nakhat di dan u kahin sei ding ahi. Ha? Nakhat di dan u hi, Pa Dojathang nga vei ahin chup ding, Nu Ngamneng thum vei, kin thempun nga vei, Pa Lhunthang in nga vei, Nu Lhingjohei in thum vei, Pu Tongkhou in nga vei, Pa Holjang in li vei, Pa Letmang in nga vei, retired Pa Thongkhojang nga vei, Ganghemthang nga vei, Pa Tilkhojang nga vei, jouse chu kikhom a ahile 50 hung lhing ahi. Tua hi, kakigon to ta. 11 na phau ta. Nga vei nachup ding ahi. Abana Ngamneng, aban le kin thempu. Alhing tan kipa ume, mipi hon chup dou tin akhut be, be hiu te thum vei. One, two, three. Kipa ume, be thum te, kin thempu nga vei. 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 Amen. Khut be thum te be. Bana Pa Lhunthang nga vei. Mani a palai teni. Bana Nu Lhingjohei thum vei. Amen. Bana haosapu nga vei in chup ding ahi. Pa Piute, abana Pa Holjang, manin li vei. Amaho, tahsa damthei, damthei lou dungjuiya, ding sot thei lou ding kahin lhompi ahi. Pa Piute. Abana Pa Lenmang, nga vei mai ding ahi. Abana, retired Pa Thongkhojang, nga vei mang hite. Amen. Gangyanthang, nga vei mang na chu. Amen. Pa Tilkhojang. Nga vei mang na chu. Kipa me, loupina Pathen chang hen lang, mipi jousen. Kipapina khut beng u hite ve. Program aban nachal diu hintin. Tua hi kin neipa houlimna phat, Pa Dojathang aman houlimna anei ding ahin, chuteng le houbung te phat hin jom intin, houbung te phat chuteng le nungah Tingthenhoi a kona vahchoi la ingailhah kit diu ahin, changse chu kigosa nom dinga kahin hetsah masan hintin, kin neipa phat peu te. Tobang phat pha eipeuva, i Pau Pathen thangvahna peu hite. Kipa um kasa mama in. Hitobang phat ho hi mang thei ding le dang thei dinga kakiginchat lou beh ahin, ahinla Pathen lungsetna jalin, phat ho hi akimu thei in. Kagel le thupi kasa mama in, tuni nikho a, jet le vei a, gol le pai ahin, nu le pa ahin, u le nao, tu le cha ho jouse, nabonchauvin, chibai kahin bol jou pouvin, hijeh chun, nabonchauvin chibai kahin bol in ahi. Kakipah e. Tuni nikho a hi kaseinom tampi um ahi. Phat hi kino ahile, kathi nikho le la kasei thei talou ding ahi. Hijeh chun nommo sa pou hite. Hichan ham khat kahin vatlhah ding ahi. Hijeh chun, mipi ho chu koi hijongle, Pathen tanna ngaipi uvin lang. Keini hi kakichen hon a kipat a, kahinkho hi umdan hi chomcha chan ham khat kahin sei ding ahi. Keini hi, eijong kitu behseh lou. Tehse ho kichen van pet bep ahin, khanglai, khanglui ho kichen tabang ahin, keini kichen hi. Ipi jeh ham tile, kanu hin, kana hetlou kah hin, ken jong kahet lou hin. Vei ni lang hi ana dong a, adong a, ana che dan ahitai. Hichun kei aphalou. Ahile, athah ding ama hi phailin a thil khong a um ahi. Athah, sukun a thah ding ahi, hapta khat ijol ahi. Hapta khat alhin phat na hin kei jong nommo kasa behseh. Kache tan, kaga thah in ahile. Athah ding chun kakigong in kaga thah tan ahile. Tulai banga gari chena umlou in, kenga kiche ahin. Shortcut, shortcut lai ta chu kache peh hon. Le, mun khat ahin, hoilai mun tu mai dam. Ahivang chun, nupi khat hi lou ana louvin lampel ahin. Naote ni ho ache ding nahon nam atin. Kei jong, sukun a katin. Khat tei kipah na lom lom e. Nangni vang nakikhen hon hih bou ati. Ahile kagel le, kati ajan. Ana kikhen hon hih beh lou ati. Ahile kijo mei mei ana kikhen hon hih beh lou ati. Kati ja thim in. Ahile, langkhat a chu kagel le kipah um kasai. Ajeh chu, ahi ding tabang khat na hi, i kathahsah ahin kanu. Akin kana hetlou vang a chu. Ahile, kaga thah hi, kache hon hi. Hiche Tuining khel a lamsa a kho khat um khu. Kho neo khat um khu. Ta um khu. Hilai chu le gangpi phung mang kei koi um nalai. Hiche gangpi phung tom kagel hon hin. Adang a chu tang khat jong kihou lou kai hon in. A ka khu ti kijo jo non ko. Ahile, ahilai kagei hon a khu kei, keng chim ta, kilal thim ta, tui le kipu lou. Dangchah jong um, lal jong um, ahile va khun ken jong, ngo. Ken jong, ngo chomkhat tou tari ta kalal vale, kati chu. Au ve, au ve, hoi tilou. Lamsa chu katou doh le ama hung in chu kakoma hung tou. Chu chi tate kati kit, kakipat kit hon. Kama katou jo, kakipat hon chu a in a, a in u jong kihe lou ti. A in u a kakijot lut hon. Chu. Jan khat kahung kei, ajing a kahung kei, kakeng a kahung pe, in a, kachang a. Ahi ti chu ahi, ahile, kicheng dinga hung kium ta, kanun, ima jouse bol jou kei ta, ahi ti hin, Kikopna ima ding ahung um tan. Kei chu dana ji nei ding chu kana nop lou ahi. Ajeh chu ipi kibol, ipi inu ipa la um lou. Ipa la um talou. Ima bol ding um talou. Thousah ding i ding in la um talou katin. Kei chu dana ji nei ding chu kanop lou ahi. Ahile ama hi nom poi. Kanao. Kei le napa la, dana ni kicheng lou kei hon in. Ju ni mi akihi ji. Nangin dana mu teitei ding. Nangin dana na kicheng teitei hon ding ahi. Ati. Nachatah in, ijol, ijol in ahile kei jong. Akhoh poi ahile, khuti ahile. Nang phatsah sah tante he nu, kati le, ti chun. Ma jouse an gong uvin. Tuni hi, kagel a kahile, thupi asah kasah ahi. Chulai chu kengkoh jong kabu a, kabu lou ham jong kahepoi, kakilou lou. Ahile, tuhin kagel a kahile, thupi kasah in. Kut kasuh nin, chate hon ichei uvin ahile kata. Kakichei chun, in a apiu kan kiti a chun kagel le. Mi la la ni ka thase um thui. Ajeh chu ni kinei khalou ahi. Neo a pat a hi genthei tah na kium ahi. Kaneo lai, neo tah khat sei ta di leng. Kaneo lai hin, katoka hi chi thum a kibe kachen ahi. Asing hi nalai. Jang som hat nalai. Lang jouse jang som in pe. Hoilai lai tiang kei ta. Asai. Ahin tuhin kagel a kahile. Thupi kasah dan, kakipah dan chu, chate ho chunga, moute ho chunga hin. Kakipana kasei nom jeh a kasei. Ajeh chu, tua hi, hinkho ho hi kavetna kahile, kipah um kasai. Chu, Kahung kicheng kit hon in ahile, kahung kigong man tan. Tua Mouli nu le Mouli pa hi, jong Pathen lungsetna jal in tuchan gei hin eidampi hon in. Kipah tah in kaum uvin ahile. Kajouse hin kagel jeh le, koima hetpi lou chun kakipah mama jeh in. Amani jong damsel a um hon a. Kipah tah a hung um hon ding ho hi kagel in kakipah in. Hichun, Kahung kicheng tauvin. Ahile, phat sot thim khat hung hi jouvin, kanu hin chakiri ahin pan kit in. Ahile, ama hi ahung nu jam tan. Ahung nu jam in ahile, kanu hin kipui taponte. Ati, ipi jeh ham henu kati le, ipi suhset ham kati le. Ima suhset le suhset lou le. Pui talou ding ahi, ati nahile. Ahile, dana na ji nei ding ahi natin, nathu thu kangai jin, tuna hi ipi bol a, kaji chu ita chu nabol a, namou ita ita nabol a, katin, kalunghang tan. Ahile, kanu hi, akoma hi, lunghanna sei behseh lou kahin kei. Kahung lunghang tan ahile, ama hung kile hin, alhi akithi in. Chuphat in, Pui hih in kati le pui lou ding, ati kit in. Ahile kapui teitei ding ahi. Pathen in igop hon ahi. Nangin igop hon ahipoi. Pathen in igop hon ahi. Hichu hi kathupi kasah pen. Vannoi leiset a kati nai. Nang thu jong kangai, Pathen thu jong kangai. Hijeh chun kaji hi Se hen lang pha jongle, ipi jongle. Ka kigom ni hon a, Pa Thangjang in eiseisah hon pa chu, ikitepsah hon pa chu, tuchan gei a vai um ahi, kati lang. Hung lhang kit in. Pui hih in kati le pui lou ding, ati. Ka pui ding ahi, he nu mo sa he u kati. Na pui a nei le, in hi achung na mu ding, anoi na mu lou ding, iti kit. Aphai he nu a ko poi. Ka mu le mu te, ka mu dalhai tange. Ahivang ka ji chu ka pui teitei ding ahi. Ka kipui ding ahi, kati. Ajing a hi, jingkah hin ka kipan doh. He nu, tuna hi ka che thei te. Na mounu pui a ka che ding ahi, kati le. Che hih in kati le hom ati. Che hih in, ipi bol a tua che hih in nati ong. Ka dada ni sol a ni kichensah a tua che. Na nom a tua che hih in nati. Ka pui teitei ding. Nom le chun da le chun. Na nop lou a nei le nang na kiche ding, kati le. Ati ma chan ma kit. Na nu na non na ji na po ki hu. Ayang ta pha chot tin pi ka kimbui wan. Ai le pi jong le he nu. Ka pui, ka che phot phot ing katin. Ka pun in pi le la, kan kipui le, pi lou le ka pui lou le. Ka ti ta chu kei chan. Hapta khat lang hita. Ahile, cha hi kei jong ka chen. Ahile, ama hi, Janglin Thingkangphai hoilai ham. Tuni mena hi agi a ka che doh. Jong, ka lhun lhun a hi, apa ka sol. Ken a ken ka pui. Kei thulou a ipi bol a nangin gam te na, na sol am. Na chanu jong le ka ji ahi, kati ta chu ken a. Ati le ama jong te hi puang chu. Apai pe kipu a kun ta chu. A ko ding a. Kun. Aga pui. A ini la hung lhung han kong keu. Le. Ka pu tuni a, jing a hi. Ka che hon ding ahin. Na nop le phaten seipin la, na nop lou le ahoi tan seipin. Na nop lou a nahi le, ka kum sese chu nei pe ding, ka kipu ding ka che ding tai. Kati le, ama jong hoi ja. Lou tang thun na dan lou lou ham ji hi ta. Ati khu hi bang si chu. Ai di ding ka kihou ni nei le. Ai chu ka pu pa tohna ka nei kit. Atohna ka kitoh jo ni ama. Tu pa chu dam lai. Iti chu ahi, ka kichen chungchang hon hi, ka gel a ka hi le, ka nu toh, ka kikah jong boi kit a kana boi hahsa tah a, kana kichen lou. Kum 5 lhing dih chan hi, chan hilou ka hung kit u le, an mainu hin, na mounu hi chan hilou ding tai. An ti kit ni. Ahile. Cha, insung hoipa hung pen jou hin. Sot thempi tah chu ka hung um kit u le. Na mounu hi, ipi te chon, thingna chang ati uva. A cho hoi bou ve, ati kit ni. Pata ka boi to to. Ko dan chu. Ahile ken jong le, ipi jong le. Khat le le ka nei jong le, ka kipah in. Pathen thu thu ahi. Pathen in eipeh le, ka nei kit tho tho le. He nu lung dong hih in. Nu mo sa hih pen. Na tu na cha ya nam ka lung um ding ahi ka ti le. Tu chan a nei lou chu he na kila da. Ka pa ka he. Kho tho chu. Ahile, he nu ken jong. Anei le nei te nei dalha ta te kho poi. Ajeh chu koi chom nei hon poi nang ni. Phung khat sunga, kan sunga hung lut thei hon ka ti. Ka nu ahin, ka ji ahin. Nang nahin, ka ji ahin. In khat, in ko khat sunga hung lut nei hon. Hia chu tun lang khat kichen lang hile, chate hon kichenpi thei an nei uva hile, an kichenpi popo le, athumna ding ahi ta. Te chun, athum channa chu amen an pu e ti ui. Chubanga chu, hichu ka gel thim ahin ken ka ti. Ahile ka nu hi alungdong tho. Nu mo sa le hin. Ahinla. Tichun ka hung um uvin ahile, ajong jong ahin, ka hung kipah, kipah tah in ka hung um thim thei tauvin. Ahile, lou ka hung kon kut kit uvin ahile, kan mainu mama hin hiti chen, boi um dan chu ka kikah u chu ka koi. Nai chan a hin khan ai toh jong le, i thei lou kah le, ai ti chun ana sei u hen. Kanu la mi chat thei lou ahitai, hita chu ana um jui ahin. Hichu ahin, hinkho kakichen chung hon a kamchan hon hi. Ahinla Pathen in damna phat pha eipeh hon in. Hichun, keini hi, kichen hon a kipat na hi, mi banga kihou deh dua, kihoulim gei gei a, ta chu houlim lou a, ta chu hinkho kaman to peh hon ahin tu chan a hi. Um kai hon jing. Aman jong icham khat seilou, kei jong icham khat seilou. Ta chu um peh kai to jing hon. Ahinla, Pathen in damna phat pha eipeh hon in. Tuni chan nikho hin hitabang phat ho hi. Kei chun, hiche jong hi, man ding a kagel phat lou ahi. Chate ho hi, hung kihou uvin, hiche hi, bol lou a kho ahi, atiuvin. Hung kihou uvin ahile, ahin bol uvin ahile. Kei chu, anikho chan a chu, anikho lhin chan a hi, tahsan behseh lou dinga um kahi. Ahinla, tuni nikho hin, aphat lhin chan a hin Pathen in damna phat pha eipeh uvin, kipah tah in imang thei tauvin ahile, kagel le thupi kasa in, chan dinga kilom lou tah ahinla, akichan ho hi kagel le, khomite ho hin, houbung a hin, jet le vei u le nao ho jouse kithopina jal a hitabang phat ho hi, akijah theina ho hi kagel le kipa um kasa mama in, hijeh chun, houbung langa hin jong imacha kana hipon. Ima toh thei jong kinei hi. Lekha jong imacha na kisim doh lou ahi. Pawl thum ham khat Don Bosco a kana chaina na ahi. Ahinla, Pathen lungsetna jal in tichun ana kikalson tou, ana kium tou tou in. Houbung sunga hin jong, ken nasatah in pan kana la in, phatah in, imacha hinglou le, hatlou kihi jongle, khanglai jong hi, houbung khanglai jong hi, haosapa toh, vana chenglui, jamlep toh, keiho thum kitho a, numei nungah ho phep khat toh, khanglai hi kana phudoh u ahi. Chuchu kana um tou u ahi. Hia hin, houbung sunga jong, chomkhat, ichan ham khat, Pathen gel phalouvin ichan khat nei kum kha jongle, Pathen lungsetna jal in ichan khat hi, ama dinga na hel khat khat na kitohna ho hi, Pathen in phatthei eiboh in, tichun ana kium tou peh ahile, gel le kipa um kasa in, tahsa kivaipohna in jong, ahithei chan a khosunga hi, chan ham khat phudoh ding, ichan ham khat tohdoh tei ding ti hi, kei ana lunggel ahin. Haosapa, loipa hin, tuchan gei hin, nam kimsel in kium le, anom a nom ding ahin. Akah ni jouse le hin, ama hi kageldoh jeh hin ahile. Hiche kin bol ding chungchang a nilhah khat hi, hahsa kasa mama in, ama umlou jeh hin. Nom kasa lheh jeng in ahinla, Pathen in thil, Pathen thilgon ahi jeh in, Pathen in phanteitei thil agon ho chu ijat kisei jongle, aphachom ding ahi tapon, hijeh chun dam kasa lheh jeng in, ama hi nom, kipah mama ding ahi in, tuni jong, tun jong, kipah poi katina ahipoi. Ama chu um henlang hile, kipah cheh ding ahi ti hi kagel in ahile. Keini hi, kapen kum hon jong kibang chet ahi. Ama bou, ani khoa hi ama hi tah diu ahi. Haosapa hi. Chan geiya chu ana um kai hon in. Atui kaneh hon jong le kakihet hon, atui mo kaneh hon jong kakihet hon. Sun le jan a kikop kai hon in. Ahahsa lheh jeng in, ama umlou hi. Nommo kasa mama hi, ima jou. Thil khat hi khat khosunga kibol le, lunggel khat hi hahsa ju hen. Ahinla, bol thei toh thei umpon, hijeh chun tuni nikho hin, jet le vei a khosung mi henlang, jet le vei a u le nao, gol le paite henlang, naote henlang, tute chate, insung mi hijongle, pute hijongle, kimsel a, sei ding tampi kanei ahi, ahivangin, phat jong hi kinoh in chujongle, kaha sei a kahile, nomlou ding ahi. Hijeh chun ka thuseina chu hichan chun hin ngang katin, ka kipah e ti khel ding um poi. Hichan chun nang atang kati, ka kipah e. Kipa umin, ana ding katin lang, ka bet. Palai nun ponsilpina nanei nom jeh in, amanu, ama phat napeu te, palai nu. Chujouva dingin houbung te phat. Itah Pathen in eimusah jeh un masan Pau Pathen kathangvah in ahi. Ponsilpi jeng thei ahin ahinla, ka u teni kichena palai a kana pan, hanu lai kana pan chu kagel le, mang toh abangin hijeh chun themkhat beh hi sei kanomin. Ajouva hin sei bangin, mopan ahin sei bang chun, gollui kichen mong mong ahin. Anu lai ang chu aga pui u ahung lhun a jinga kicheng ding, napan ding ahi tila kipang jing ahin na. Tulai banga lekha kitah a kikhat ahipon. Ahile naote hon, Lulun hon, kanu le kapa Golden Jubilee kabolpi ding u ahi tile, kanung gel le kamang toh abangin kidang jong kasa in na. Hichan chana Pathen in apui uva, adeh a tunia naote hon tabang tah a nu le pa agel khoh uva, Meitei hon mitna uba lai ni ti bang uva nu le pa ajabolna ho, bolpina ho hi mantam kasa mama jingin, hijeh in kei le ka u Lhunthang anu lai le apa lai jong kana dam nalai hon a, kan neipu, kan neipi, an neipi jong ana dam nalai in, kipa behseh in, keiho hin Golden Jubilee itia kan mu ding ham, dinmun ivet na hile, hung kimu tho ding hinam ti jong hi aumin, 77 a kicheng kai hon keini a jong hi kum 4 ho baptism avah ne tiuvin, kagel le tunia ka u teni hitabang ahin bol hon hi kakipapi behseh in, kagel le lunghel jong um kasa in, hiche galmol a hi khanglai jong ana um behseh lou, khosat tile hen, apeng masa loi danin kana pang uvin, chulai a ka u Dothang te, ahin ka u Jamkholam te, chuteng le ka u Pauthang te ho, u Khuplet te, hiche lang Sahlang veng a cheng ho hi, ka u Holjang te, hiti hin thingphung mang dei dui ahin, hampa, ka in u kigamla tahtah in kacheng uvin, janlai jong le kikomna jong hithei lou, agam a gamla thei kahiuvin, kichat umtah, geuchau tah a, khanglai jong ana um behseh lou. Ana hi in, hiche Pathen in hichan chana eipui uva, eimusah u hi kipah tah jeh in, hijeh chun kipapina jal in ken jong pon hin silpeh ing kate ti chu kahin thum ahi phat. Masatah in, hitabang mihem tamtah in, ipi ham atup a achan jou lou, khosunga aja haosapu phat na aja sei bangin, khosunga hin hitabang phat akimanna hi athum channa ahitan, Pu Dothang le Pi Ngamneng jong hi vangpha kasa mama in kangaito in. Pu Jamkhai hi athi hi kaneo het mang mo in, amel chu kahet lou ahin. Kangaito ahile, amani phatthei channa insunga tunia aman ahin sei banga chu chate ho hin gelkhoh thei jongle amoute hi kikam henlang hile kibol, abol doh thei lou diu ahi. Lungkhat thakhat tah a pan ahin lah khom uva lungkituh tah a hitabang program loupi anu le apa Pathen in avangbohna nu le pa a na jang gom a hiche Golden Jubilee aman theina dinga pan ana lah jal uvin jong insung chate ho jouse chunga jong kipa thu kaga phon hi henlang. Hiche masanga chun tuni hin hitabang program loupi tah mang dinga sah le lhanga u le nao, nai a gamla henlang, hijongle heng le kom a kiminphah in neite hon ngailutna jal a ana minphah ho jouse tunia program khoh tahtah um jongle, hiche program hin um ho jouse nabonchauvin houbung mipi ho jouse thalhengin nabonchauvin ngailutna salam kahin peuve. Tuni hin Ka ngaito in, Malaki bung 2na chang 14 khu i vet a hile, pasal hen lang numei hijongle asen ji toh ana kitepna ho hiche Pathen in ahetpitu a ana pan a, chule akitah jong akitah lou jong, hiche aphatah a chu Pakai ana pang ahi dan hiche lai thu a khun i mu in. Chuche hile tuni in hiche a ka pi le ka pu hi, hitabang Golden Jubilee chan hon hi ka ngaito na hile, ipi ham amani hi galmol a hi apeng den kahin, ka neo a pat a hi nupa a kina hi um sausau ji ahin, amani hi Pu Dothang hin ajinu ajiem e, avoi ti hi ka ja kha lou ahin. Ka ngaito na hile, pasal lai jong chu pasal lunglen ti dam loupi khol mama hi dingin ka gel in. Ka kipapi mama jeng in, ipi jongle hiche hin tuni nikho hin hitabang kin nei ta ding uva, phat dang in jong kin le dong jat chom chom nom jongle tuni nikho hin hiche nangni Golden Jubilee kimanna hin houbung lhacha khat hina chu lhasam pen, aseimo pen hijongleng, tohkhompi committee lamkai hon houbung thalhenga hiche phat mang dinga eikoi jal un jong, program making committee tohkhompi ho jouse chunga jong Pakai min kipa thu ka ga phon hen lang. Tunin hiche kipapina hi, hitabang na lolhinna pachanna chunga hin athil hin aloupi ahipon, mangmo a na kichin ding tin houbung mite hon kipapina jal in ngailut thilpeh in hiche belpi hi pe ding ka gong uvin, chuchu houbung committee lah a koi koi um am, aum um hi la ngai hung le han phante. Houbung committee member, hen la hon en lang, chairman pa hung jong dan lang, bom den piu te. Kina houbung committee ho thalhenga kan toh hin tin. Abana hin mission department in jong, hitabang chun thilpeh lentah kipe jou hijongle adeh in, Pu Dothang le Pi Ngamning cha tu time a hin, Pa Jangkhomang hi Mission Department a dingin secretary ahin, chule Nu Hatneo hi member poimo tah, missionary kaikhom phat le khun time kipat a pat a chu recall dinga ka manchah jiu ahin. Hitoh kilhon chun tuni hin mission board hon jong, hiche a tohkhompi deitah, amani anu le apa Golden Jubilee, mi jousen isei banga chan theilou thil achanna chunga hiche kipapi melchihna dingin, hiche a chun thilpeh ka pe nom uvin. Mission Department ho um sese hung dingdoh leu chun phante, kikhom kit leu hen phante. Kipana hi jal chun, ahina jal chun. Chomcha phat khat man nei chin tin, bolkhel aum le kingaithem hiu te. Kipa umin, nu tuin nungah Tingthenhoi a konin vahchoila in ngailhah diu ahin. Ama jouva phat hin thum ana kiging dingin Upa Jamkhojang in kigin peh u le kipa umin te. Pakai neipui dan tila chun sang. Sanga na phatna ka ngaitu in, ka chan gol lou ngailutna nei chan, ka kipah e Pakai. Vahchoi lang ngaitah eisahpiu nungah Tingthin chunga mipi thalheng kipa thu seiyuvin, lasahpehna presentation hung bol hon naching lheh uve. Kipa thu kahin sei e. Tua hi amahon presentation ahin bol jou jou, lim ahung kilah jou jou le, jamtah Pu Nehkhomang, ama jong pon khat kasilpeh nom e tijin, hin silpeh ngal le kipa um inte. Thu tam hijongle, neocha khat beh chu sei ngai in. Leiya kalen lai in kiti le, tua hi vana kileng jong ahi ding ahin. Kaneo lai tina hi o, kahung len pat laiya pat a, Pa Dothang hihen lang, Pa Pausei hihen lang, Pa Seilal hihen lang, Pa Sonkhai hihen lang jongle, kum 50 lhinna alop u kahet khah lou. Kei hile, kaji neilou a kipat a kum 43 lhinna ahitah jeh in, amani kakipapina jeh a chu pon khat khat kahin silpeh got ahi bouve. Papi tuve le, nabol hoi lheh jenge. Tuin, aban achal dingin, moupa sopi numei ho, amaho chun phat ahin thum jin, aban hin sunjom ding kahin kouve. Kipa nikho hijeh chun keihon jong, numei ho, insunga ji neidoh ho, ka u alenpen chate ahin, tah le aneopen chate ahin, aum sunsun, Shillong langa um nu ahin, ama hung thei poi. Themkhat khat in sum kadong khom uvin, ka u teni hi kipana jal in, thil kape nom uvin. Neo, aneo ho chun choi vo neo. Thil dang dang ho bol ding jong chu bol thei ngen ahi nai, ahinla. Adam sung hon a hi alupna hon ding kati uvin. Donlap khat kacho uvin. Apon sil ding hon khat toh kacho uvin. Alukhap hon ding toh kacho uvin. Chuchu kipah tah a amani hung lahpeh diuvin kahin tem hon in. Battery lam thei in holo. Lim nakilah uva, frame a hoitah a nakikoi u chu hung hoi ding ahi jin, hung doh soh kei uvin lang, nathilpeh u toh lhon in lim kilah uvin lang, nal tah in. Ahithei le one, two, three ngai louvin, ja, Molhang Nehkhomang in asei dan chun. Chujouva dingin, Upa Jamkhojang, phat hung kipe chin jin, kahin manghil jep in, nangaithem hen lang, lim hung kilah jou jou le phat mang ding kigong le kipa um inte. Kipa um in, kichai tabang ahi tauvin, chuche chun kei jong mo pe ding chu jong ahi thei in. Hijongle, tunia, Pu Dojathang le Ngamneng in Golden Jubilee chan, kichen kum 50 hinna phat loupi tah aman nau ahin, kipa um mama jeng in. Pu Dothang jong hi, themkhat, tuni kahung tou chun themcha khat chu kahin geldoh. Galmol la hi Youth Club langa hi, atah a, himi kipang khom, anu hi in. Ama hi treasurer ham, ipi ham khat na nupang pe, football pe hi, tulai hi World Cup um lai tah jong ahi. Ama hi amel na vet nom le Messi toh hung kilou ti mi ho le kilou. Football pe a alhai le anung lang le le kimu di e. Football pe hi, atah a kanu bol uvin, tuni hin, Pu Holjang ahin. Ama le kei hi nubai hom di dan kanu hi in. Ahile la lampi a kan geldoh in kakihou man hon tai in. Ahile, themcha khat chu highlight tabang a kahin sei bou ahi in. Hile, hiche va Youth Club ex member khat in, hitabang loupi tah a abolna hi, ipi ham khat jong chu pe ding a mi kilom tah ahi. Amun kalhun an kageldoh in ahile, aman jong eina ngaidam uvin tin, hiche chu na kipe thei ta hi in, tulai a ho football pe tabang lou. Ikeng ngan changa football boot jao lou a na kipe lai in. I khopong bang di di a na kipe di ahi. Hiche va hin, keiho phat lai a hi Galmol a ding ahi. Cup, hinu kila pen ahi in, igel le. Tuna Pi Ngamning jong hin igel le. Apau hi football pe athem ahi jeh a jong, sugnu langpi a andel jong mai thei ahi. Igel le, kipa um lheh jeng in, Pi Tinnu bang jong, Pu Sonkhal chu, football pe a nu pang pang ahi in, sugnu langa pat na Pi Tinnu jong andel pe ahi in. Hiche bang igel a ahile, kipa um mama jeng in na. Chuba na kipui jo jong le nandel ho hi thotho in na. Hiche ho jeh a hi, sugnu lang ho hin hatah a indel uve, ti thei e. Hichan chu themcha khat amu a, nuijatna dia kan sei hin, tunin ken jong, pon khat, katunu Kimaithem toh pon khat, Pu Dothang le Pi Ngamning hin silpeh hon in tin, keini phat chu hichan chu hung thungpi tante. Chubana hin vahchoi la khat na ngai u tin a. Nu Neichong Kipgen, kigosahna na men tin. Chubana, houlimna phat phat ni chang lha kit diu hin. Pa Dongpau, moupa aloi pat dei ta ahin, ama kigosahna men tin, aban le mounu asopi numei ho. Chang chu abana la sa jou le chal lha dingin kigosahna um leu chun phante. Kati bang chun la sa sunga hi koi tabang, hiche laiya phat hung thum man lou, presentation bol ding nei ho i bol thei u hi. Ti chu, kahin ti mu na hi ve. Vahchoi la, ana ngai u te. Hitabang phat pha eipe uva Pathen thangvah in um hen lang. Pathen min loupina dingin tuchan eipui lim bang kabel Pakai nahi ti la in sang e. Lamsuh lamto anei Tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui huidan ka ngaitu le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna ka lhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga ka chan jou ding ima umlou. Ipi ka him o ka Pakai, ka insung jong ipi a, hichan chan a neipui hui hi aloupi e. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui huidan ka ngaitu le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Ebenezer, tuchan neipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui huidan ka ngaitu le, hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan ka lhun theina Pathen nang jal ahi. Vahchoi la sana Pathen phattheiboh peh tahen, ka kipah e. Amen. Vahchoi la ngaitah i ngailhah u toh lhonin, abana phat ti kit u hitin, Pa Jamkholun phat ahin thum jin, ama phat na pe u tin, chubana Moupa asopinu chate numei ho hin sunjom intin, hijong chun chilhah phat leu in kipah inte. Tun Pa Jamkholun. Pathen in phat pha eipeuvin, tuni nikhon kanu hin kapa hin kichen kal kum 50 lhinna program ho mang thei in i um uvin, chukeu hilouvin keiho jong kahung kalson thei jeh uvin, amani jal in Pathen min kathangvah masan ahi. Keihon jong kipa vetsahna thilpeh kanei nom uvin, mi a sanga chungchon joa kabol theiu jong ahi deh pon, ahinla chulai a kadin lona hi, tunia kanu le kapa hi, keima insung, keiho insunga boina ipi um jongle kakingah nau hi jeh a chu deichoma phat kathum ahi. Chulai a hunga pon ga silpeh jeng thei hina jongle kakingahna ahi jeh a chu kahung din ahin. Chuteng le hiche kin kibolna abulhit theina dinga hung kalsong kanite ho hin, chuteng le kasopi ka u Khailun ahin, naote ho hin, nangho hahpanna jal a tunia hi inu le pau mipi maiya chulai a kipah le taitah a ikoi theiu ahi ti chu kaphongdoh nom in ahi. Kei jong kanu le kapan hiche tobang kum 50 lhinna kichenna nikho ho mang nom jongle, chunga Pathen vaihomna dungjuia chu ana che tah jeh chun hiche kin jong hi kana mang thei tapouvin. Hijongle kakingahna kanu le kapan tunia Pathen in damna apeh a, hiche kum 50 lhin kichen kum ahin man theiu hi kagel ahile, kipa um kasan, chuteng le amani mel kamu jeh in jong Pathen chunga hin kipana sangtah kanei in, avel in Pathen min kathangvah in ahi. Ka inkote hung hen lang, nu le pa pon khat khat hung silpeh hon le ti chu kadei jeh a chu phat kahin la in tin, amaho hung hen lang, thilpeh hung nei u le phante. Lim na kilah lou diu ham? Ham dan chu. Oh. Voisun hin Hmar tang kong hmang nom a. Kei hi Rebecca kana, ka pu Dothang a hnui taka Ngainem a nau ka ni. Ka pu hin tu tong dang dang hmang a nei a ni ti hrietna ding khom ni bawk a ta tiin Hmar tong ka hung hmang a ni. Voisun hin ka pu Dothang a far hai, Hmar tong chun far ei ti a, a sopi nuhmei hai. An nau nuhmei hai a khom pasal nei ta hai kan ni, voisun a hung ngir ding hai hi. Chu chu ka unau hai ka ko dok hma in Pathian thu pakhat tim ka nom a. Numbers 6-na, Numbers 6-na, bung 24, an thoka bung 26 chena chun. Lalpa in malsawm cheu in veng pei ro se cheu. Lalpa chun a hmel in chunga in vartir sin la. Lung in sit pei ro se cheu. Lalpa chu nangni ting hung ha sin la. Lungmungna pe ro se cheu. Pathian in in hma thui pei ro se tiin ka pu hai ditsakna kan in hlan nom a. Voisun hin ka unau hai, a far hai, ka pu Dothang an unau nuhmei, a nau hai, pasal nei ta hai kha hung suk in la. Thilpek, kum 50 chen an in neina thling thei a Pathian in a thui lei in kan lawmpui zin entirna in keini khom thilpek in hlan kan nom a. Chu el khel a chun ka pi Ngamning, a hming phuk hai khom in pun in khum an nom a. Chun a dang dang khom in tho kan nom lei in a dot dot in kan hung tho pei ding a ni, kan in khum zo a, kan hun kan hmang zo na ding ni ro sin. Pa Khaijang in, chi jou teng le, ka pa, ka nu le ka pa pon ka silpi nom e ti jin, chuphat chu hin lo jom dingin kigonpi uvin tin. Tuni hi special number la, vahchoi la lam hi ina la sam jep uvin, jongle program hi sot isah mei thei u sot nailou hin, kichai vah dei tan, tun vai lang hoa kona, tu le chate lang hoa kona, an le tui tabang am ti toh, ti jong hi, hin hetsah diu lou chun kipa min tin. Ka nu len le ka pa len kum 50 chan, hin puipa Pathian, eiho jouse Pathian, Pathian la, Pathian tamtah um in, Pathian tamtah la eiho jouse Pathian, hatchungnung Pathian ahi jeh in, tuni in hitabang phat pha phat hoi mu dingin jong ka kilom pouvin, ka insung ho keiho hi ka vetna le Pathian phattheibohna chang hoitah jong ka hi pouvin, hinlah Pathian in damsel in hitabang chanvo chanpha eipeh ho hi ka ngaito in. Jouva pat jong ka gel jin ahile ka nuhgui abing ji, ka mitlhi lang jong eidonbut jin. Hitabang phat hoi, phat pha ho eimusah uva, kum 50 chan dama Pathian in ahin pui hon ho hi ka ngaito jin ahile, ka kipah val behseh jin asei jong ka hepon, keiho, kei jong anaopa chapa ka hi in, kei jong ji ka nei in, ka ji in eina dalhah ahitan, ka ngaito ahile, achate lang, aneo lang kihi nalai in, hinlah Pathian in la, Pathian thilgon hin tin, Pathian in eina molnemsan pi tan, hinlah ka nu ka pa tua kum 50 chan, Pathian in damsel a ahin pui a kum 50 chan ho, Golden Jubilee ho mang thei a eikoipi ho hi ka ga ngaito ahile, tuni in kipa thu seilou thei in ka kigel pon, hijeh a chu kipa thu ka ga sei hin, ka nu le ka pa Pathian chu keiho jouse Pathian jong hin tin, tunin amateni vetton thei dingin, amateni um hi ka sopi ka u ka nao te ho jouse hin, chuteng le khosung mi le minu mipa te ho jouse hiuvin vetton dinga lom tah ahi ti hi ka ga phongdoh kit ahin, amateni jong ka nu le ka pa in jong tua kipat a phat chesa ho hin gel hon nang le tunia hitabang ho hi gel jong agel phah hon lou ding hin, tuni in phat chesa ho ka ga ngaito jin, tunia kipat in ka nu le ka pa in jong lhagao lama lhagao le tahsa lama Pathen akhatna a anei hon a, Pathen ka sopi ka u ka naote ho ahin, tunia laimun a hung kalsong ho jousen Pathen akhatna a inei uva, hitabang phat pha phat hoi hoi, amaho, amateni meimei hilou hela, adang ho jousen jong mang thei dingin, nikho khat le hita kalsong khom kit thei soh kei dingin Pathen in ei umpi soh kei tauhen ti kaga sei. Hintin ka nu le ka pa hung ding hon hintin keiman pon khat kan silpeh ding ahi. Tunia hi gel a hile kei Dampi area chanute ho, ati uva le kei kong din doi kilom mo lheh jeng mai thei ahin. Nangho ding uvin kati le, jia na kinei chu kasei sena nanun ding ahi ati uva tunia hi. Kamu, kakam, kalei, kajah diu ahi. Nache ding ahi ati uva insol le, amo sei sei kan ngai bou ve. Hichun, ajo teng le, amo sei sei chu, akijoh na hung pang diu ahi, hijeh chun kei kong din doi bou ve. Ti chu hintin igel a hile, ajo sang chun, chanute ho khat jong, group khat na hung dingdoh uvin igel a hile, chanute ho jong hi fraction chi ngap khat hung ti lou igel lou. Hichun, khulanga ho sei sei jong chun, abol thei kham kham u. Tunia hi, gel a hile, mihem hinkho hi. Nungah gollhang, ahilou le ji neita. Phat chang louva, hitabang phat ho hi, mu thei lou. Marriage hi a, kikhen kit, thil dei umlou tahtah, tamtah soh mihem hinkho, tampi umda lou ahi. Hijongle tunia hi, chulai a, papa le nunu, pipi le pupu in, hitabang nikho loupi ho ahin mu hi, gel a hile, marriage kichen hi mi jouse lah a ja um hen ti hi, ahin jouvin, mopa uvin jong ahin sei tan, ahahsatna, gentheina, ahin thohna ho chu igel a hile, mi hina a, ijalal nikho, suhkeh nikho, um dih dih jeng, ahivanga, ahin jabol a, tunia hitabang nikho loupi amu ahi, igel a hile. Kipa umin, veham, ahung jouse dinga hi, lesson lentah eipeh u ahi ti hi, keima dingin kagel a hile, thupi kasa mama jengin ahi. Lesson lentah, chapter lentah khat eihon behpeh uva tunia hi class kila tabang ahi tin kagelin, kakipah lheh jengin, hichun, Dampi langa um, achanute ho sese hi, ajo teng le, hung kijot diu ahin, kipapina kanei uvin, kakipah uvin, sei ding tamtah nang le, tam sei da uving kating, chukit le kakipapinau hi, khulanga jong pe thei hin, adang ho kom khat a jong pe thei thou ahi, hijongle kakipanau vetsahna in, hiche la hin pe mong mong vinge, ti chu hijeh in tun amaho hi, phatecha hung kijot doh uvin tin, hung kikhosah uvin tin, nu le pa jong hung dingdoh in tin, Dampi langa nangailutna chate ho hin, thil nahung peh diu hi, kipah tah in nei sahpeh le chun ti hi kahin tepna ahi ve. Ahithei le lim jong nin lahpeh uvo, amaho hi. Ahung kona ahung gal le thim le. Sei chu amaho chu kanaopau. Amaho bana ta tuna i gop teniu, Golden Jubilee mang teni ahin, kanu le kapa hi ahin. Chuban la amaho chunga chu kei kahi kit in. Chu hin tin chule tuni phat, Pathen phatna jal in naote hon hitabang nu le pa tia jem hoi uva hitabang ho hi loupi kasa mama na hile kakipah in, nachung uva kipa thu kaphongdoh kit in, kanu le kapa Pathen in damna phat saupi, tuni phat chan gei ape kit in, sang hoi uva Pathen in amani jong damtheina pe kit in tin, naote jong vangboh in tin, chu kipa thu phonna kadei nom in tin. Mosa pe ding chu anop thei pon. Ahilouleh insung mi khat, mipa khat akhi jeh chun, phat chomcha conductor pa koma kahin sei pai pai in. Tuhin pon khat, eimi custom, Saipikhup chu kanun choi in tin chu, ahoi le, ahoi lou thil chom in tin, Saipikhup ti chu kanun silpeh le phante, kanu le kapa, sen chu kei phat kei pa me. Pa Hemthang um em o? Ole, kakipah e, tuni nikho pha Pathen in eipeh jal uvin. Pu Dothang le Pi Ngamneng jal a mipi tamtah kimukhom. Kimu phalou hi kimuto hi. Nachung ho kakipah le ni. Ahinla phat kasei nom chu ken. Tuni nikho hi. Amasapen kasei nom chu galmol vangkho hin. Christian kana bol til a mi 12 bou kahiuve. Ahinla chalton tun mipi tamtah hung hi jin. Pathen phattheibohna kachang uve ti. Jeh in hiche hi kaphon nom e. Chule abana tuni nikho hi apa chanchin jong themkhat kasei nom. Apa Jamkhai kiti hi. Keiho sanga kum 5 vel a ana upa hi. Galmol kanglhun hi. 1948 kum a lhun a pat a ama apa chu kikop ding. Loi le u khat. Adang ahen a chunga hola um talou. Jinei cheng a jen bolpi theina ama chun in a kai hoi ne pui uvin. Kani koma. Ahinla apa kiti hi. Mi chaga genthei tan a hahsat genthei ho, neo lai hon. Asei uvin. Tilai chu mi jouse hi avaicha ki tulai mi hao va. Kitum pah leu lou va, gari mai lai le va. Hucha lai chu ta ka chon na hat, ten ngan kicheng ahi. Ahinla ama hi, mi pon to mi hat len, jol pheng ma su ju ji. Kei toh lim jang thum kahi uvin. Aman kai hon che chu. Ken aman thum pon ken ni lim jang chu khat. Na han tham ka to la sun. Hiti chan chu ahi. Ama chu natong pon ta natoh kiti chu. Mi lou na ma lou la. Kikhel lou hel ni lung ja jingkah la toh ni la toh na ti chu ahi. Kanon, military kanon tabang e. Ahilou chu, deilou. Jou kiti jong mal khat cha jong. Jang nom lou. Mi thudih ana hi. Hiche ni ama hung Pathen in phattheiboh in. Chate nei thei to hi. Ajona chate nei lamdan. An nei pan an sei ta hi. Jesu in. Galmol vangkho hi Pathen phattheiboh ni ha chan dan. Tilai Anu lai nu lhing ni hon Satan kigamlat tah kicheng kimuto pha behseh lou. Hiti chan hin tuhin in kibit chan a kicheng tan thu kisei thei talou, kisei jongle in sa in lhang la ja kikhen kacheng. Pathen phattheibohna e tin. Akipah pi ni anu lou vangkho chule. Atom na men ka sei nom tapon. Tuni nikho a, athumna kahin sei nom chu. Ka monu in, a upa Dothang hi, pon khat kasilpi nom e, atin, ama hung liam kati le la. Ahung tahin. Apa chun, apa chun, ama le hoipi hi vai le hung ding ahi ti kinep tha ken ho. Galmol, ka monu ni galmol se kum 10 hung thing ta ding ahi, hung ding tha ta. Chuti ahi ta jeh in. Aman hi khel kei, ka chapa khel a kang ding hin tin, ka monu khel in, ka nu chu hung ding in tin. Ye pa vetsahna in pon khat silpi khat in. Hichan chu kei phat la nai tante. Conductor pa man phat ano ano le. Pung le ka vel le pung khat le makhai nalai. Hichan chu in tin. Sei gel sei vai le le. Ngai dem tin. I sei kha na chu thu khat a kon pan phat te i ko pi ta. Hichan chu kei phat pa in. Pute phat mang dingin phat kahin pe uve. Amasa in hitabang phat pha phat noi eipeu Pa Pathen thangvahna kape masa nahi. Tua chu kagel a le program hung kitol dan chu kana kigin ahi. Ahung kile tol kit le kalung dong in. Ahivangin phat akichang thotho in kipa um in. Kagel a le tuni kho hi kani le kagang in hitabang kin an nei a, apute an geldoh ho hi kangaito le loupi kasa in, ken jong kahet lou ahin, ajeh chu hiva ka u Khailun ahung in, in a hung a hung sei hin. Kangaito le, umdan chu eineo lai a pat a hi gelmol a hi, ipate, ipute an umna hi, tia chu hung kigeldoh hinte, tia hi kahung kilah ahi. Ajeh chu, keiho hi, iti sei ding ham. Kaneo lai uva chu Gelmol a kana chen u ahin, kapu khanglai ti tau tin. Ahile kapa pat na hi mun chom a kahung kithethang u le, in ko lou ko hijongle kihedoh talou, iti sei ding. Ken kahet lou vanga chu, min ihet, ti tabang um jin. Ajeh chu, kapa hi, kapu Paothanga dinga hi Doungam atahpen ahin. Atahpen bana hi, aban bana hi kapa Mang, kapa Ginta kigolsuh ahin. Ahile, khuti dungjuiya chu, kapa hi mi upa atahpen ahi jeh a chu, kei hi, ka u, umdan hi, kisei le. Kapa hi dam henlang hile chun, tuni khoa hi aman sei le kilom ding. Ahile kapa um talou, ahile ka u hulai hetsau hin, ka u umlou phat na chu kei chunga hung lhunga kakikoi hin. Kangaito a le. Tuni kho hi, hitabang kin hi, mi tamtah jong amu theilou, mu nom jongle amu theilou. Ahile kani le kagang. Min u jong ti thei atin, ahile ni le gang a isah le, ken kilom kasa in. Hijeh chun kani le kagang, hiti hi tia kakilah ahi. Amani chunga kakipah in, amani Pathen phattheiboh henlang, hiche insunga dinga hi. Hijeh chun kavetna le, achate, amoute tamtah um nalai in. Amani hi achaina hilou ding, apatna joh hung hi dingin katem nom nalai in ahi. Chuphat le tuni pute ho hi, iti sei ding ham, thusei them thei, thusei them lou, chuphat le amol a mol kahiuvin. Hijongle kipana jal a chu kahung kon u ahin, keiho hin ima jong kan tampu jou pouvin hijongle pute hina jal a chu, pute a dinga ipi pha le hoi dem tia kan gel khom a kan pu hin, ijou le kapa Mang in jong, kapa neo jong phat kanei nom e tin. Kei kahung ding jou phat le, ijou le ama chu a last la hung ding tan tin. Tuin kathilpoh ho hi, tute in akham kham a in sanpeh ding u, hung dingdoh uvin lang, pute ho chi thil hi, ipu, tute a ding. Tuni a hi pute ni iti ham nati mai thei uvin, thakhat khat chu kahi nauvin hijongle. Ahiva chu apa pute ahin tua hi ahile. Kasopinu Ngamnei nungsang ti tautin. Apute veve kahiuvin tuni a hi, Moreh langa ka ute ho jong ahung thei pon, Molnom a ka u jong aum tahih in. Gogo pa, asopi anei sun jong chu tuni meeting khat, meeting khohtah khat aum jin ahung thei tahih in. Gogo toh, chule Lalboi toh. Molnom a apute ti tautin, Molhoi a apute phabep khat hi kahung thei bep mo ahin. Kipa um kasa in, tuni tabang kina hi. Adeh in, tuni hi, ga kisei mai le, kakipana tah khat kiti mai le, kakithang-at in. Kasopinu hi achenna in thakhat khat kijongle, in chom chom a kona, atehpi toh hung mo thah cheh cheh hi lhon jeh chun ga kisei le. Hahsatna tampi toh hen lang chule phat tampi kei hin aning koi kah abul lang kan hepon. Cha le nao nei jong avangsetna thulhon anei vah lou thulhon asei in. Kaninu chun mi homtho te kahi jeh uva hi, ana lungthoi man hi ding ahin. Ahinla kaninu chu tuni ahin, ahinla kagangpau chu ti tautin. Lha le mui inei lhon na le hin ve le. Katute ho hi, tulu tampi pasal numei mihing khat nin jong anei dinga bulhingset hi numei jong pasal jong anei ho hi mu le akipa lhon ding katahsan in. Kei jong kakipah in, hahsatna gentheina pumpum a hung chengkhom lhon a. Hichan hi ahin phah lhon ahin, chule kasopinu hi achenna a jong tuni katute hon, Ka tupa te ahin, chule amo te ho, aji te ho ahin. Ka sopinu hi mitmona tampi nei jongle, tunia nabol dan u, Jubilee nabolpeh u ka ngaito le, oh, ka sopinu hi, nu hi mitmo tampi nei jongle, achaten, ajiten akipapi uvin Jubilee bolpeh thei in, kipapi lom in asang uve ti ka het in tun maipah ka kisah in. Adeh in ka tute ho jouse chunga ka kipana ka hin sei in, tamtah sei leng ka seikhel tampi um deh hin. Amani chung hi ahile amani chu thil chom hitan. Tunia hiche kin gona hung pang minister pa ahin chule ka tute hung ngailu a hung kikhom ho jouse chule hiche kin gona anu le apa hin kipapi ka tute ho jouse chunga ka kipah in, na pute kihon ima bolpeh thei ka nei pouvin, ka bol thei chun u chu na puten ahou lai u, na pute dalha lou a hin lungset jing Pathen chun tu le khonung chan gei in ka tute insung hi akhang akhang in hitobang kipana nikho bol jing thei in phatthei hin boh hen ti chu na puten ka sei thei u le ka taopeh thei pen u chu ahi e. Tu ahin, keihon jong molhoi a pute ahin, molnom a pute ahin, ka kipanau ka bol thei sunsun u thil neo khat khat ka hin choi un, tuin Lalboi ahin, Gogo ahin, molhoi a aputen, ti tautin, asopiten kipa thilpeh chu hin choi masan tin, abanin Lalboi ahin, ka sopi ho ahin. Adang dang, aputen ka kin ginna ho chu aban ban hin choi un lang hin pe uving kate, ka kipah e. Gogo. Chi molhoi a apute in, tute. Chi molnom langa um ho, ka u jong ahung in. Noise tam dan mang pi pi ho. Noise tam dan. Naote ho jong chu hung sunsun hung un lang apute ho toh lim ga kilau in katin. Ani kei sang deu tale jongle, amasapen in, Pathen in phat pha eipeuvin, kanu le kapa kum 50 Jubilee ho, keiho achate ho jong damsel a, tute ho jong damsel a, eikoi jiuvin, Pa Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Chule, ajou le, amasan introduce abang hin sei jep ing katin chomcha khat. Keiho hi, amasanga hin sei ho chan hin seidoh lou jiuvin neocha hin sei ing katin. Ucha hi pasal gup kahiuvin, pasal gup lah a pasal nga in ji kanei tauvin, chubana numei ni hin amanin ji anei tan, pasal khat in ji anei nailou, mi get kahiuve, ti chu kaga seidoh nom hin tin. Tuni hun a, kanu le kapa kin gon a, amasapen in khotol haosate ahin, chubana khotol mipi jouse in chule, alang alanga kapute jouse ahin, abana, tu le chate ahin, chule, pi le pu geina tina hung jouse, jingkah a kichibai khalou, ahilou ahile, kilim man lou ho jouse chunga, anu kha lang pe hita jongle, kei insunga kanaote ho jouse thakhel a hung ding kahi jeh in, naboncha chung uva, salam, anu kha lang hijongle avel in bol kit ing kate. Abana, kipa thuseina lang hichan, abana, tuni nikho a program a eipanpi u, kin thempu ahin, chule hilanga conduct ahin, chule lasa ho ahin, ima jouse kitup tah a, kilom tah a, eihung panpi jiuvin, program a koima alhasam lou a eihung panpi jiuvin, amaho chunga jong abonchauva chunga kipa thu kahin sei in, abana tuni nikho a, sound system ahin, chule camera ahin, amani jong, amahon jong, manlhomcha a eihin bolpi jiuvin, amaho chunga jong kipa thu kahin sei kit in, abana, anchang hin toh loi aumin, chini hin toh loi aumin, amin min in seida jing ing katin, thil jat chom chom a eihung kithopi ho jouse chunga, nabonchauva chunga kipa thu kasei in, chule, kanu le kapa chunga thilpha bol, thilpha hin bol jouse, nachung uva kipa thu kahin sei e. Chubana, kahin sei thinglal ho jouse, anu kha pen a bepa in ahin sei ding ahi, namain cover hin kibol tan tin. Phat neocha khat hung sot diu jing ahi jeh in, kei, program ikhat kahung kigotna lang joh chu kin hin chepi tang kate. Amasa in thilpha bolna neocha cha kanei nom uvin, chuchu abanban in hin tolpai jeng inge katin. Amasapen in, kapa amin pu ho thilpeh neocha cha kapan anei nom in, chuchu amin pu ho jouse pasal langa, pasal ho sese kapa langa hin pan inge katin. Amasa in, Benu toh ka inneipi hung dingdoh hon intin, amani abanban in hung kithopai pai un lang. Amasapen in, kapa hung dingdoh intin. Minpu hi kapa hin sagi anei in. Thangminlun mana ni kiging dingin Thanggogin. Thanggogin bana ni kigong dingin Thanggolen. Ama hi Thanggolen Gurung ahi. Amaho ikhat, ilanga isopi hovin amin alah u ahi, na kipa umin. Aphung min u Gurung ahin, Lhungdim ahipoi o. Chuchu kasei khat intin, chule abana Thangminhao. Abana ni kigong dingin Thangminjoi. Abana Thanggomang. Abana ni kigong dingin Thangminsei. Abana, kapa ni tou phan intin, kanu hung dingdoh kit intin, kanu hin minpu gup anei in, alenpen a pan kit jeng katin na. Ningneilhing. Abana ni kigong dingin Ningneihoi. Abana ni kigong dingin Ningchonghoi. Abana dingin Ningneiva. Abana Ningpilhing. Abana Ninghoithem. Amaho hi len diu diu ngan chai jiuvin abona kaban tol lai tai. Ninghoithem. Them them na nunga phat le na kive di hoi ta na kikoi di o. Kichai. Abana kanu ani tou intin, ka inneipi le Benu hung kitho intin, abanin hung chal kit u hitin. Abana Kinthempu i hung dinpi uvintin. Kinthempu bana pute, amasa in Pu Tongminthang hung dingdoh le kipah inte. Abana dingin Molnom langa ka pu Lal in hung lah thei ding ham, ahilou le koi pen in hung lah ding ham, khat pen hung leu phante. Pute langa. Pute langa. Abana, Khotol Haosapu. Khotol Haosapu hi um talou ahile, ka pi Tinnu um nalai le, aman hung le le phante. Umlou ahile ban ni chal kit u hitin. Abana, khotol a kimang ahilou le program ima jouse hin sem, houbung te kinganse ahi jeh in, kanu le kapa min a ni kimu diuvin bel khat kape nom uvin. Chuchu houbung te ala thei khat in hung la leu phante. Nanu le pan pi so. Abana, kapa ni penpi ho. Khatna kapa Dousei. Apotdoh ham hintin, ala thei khat in hung lahpeh leu chun kipah inte. Abana, kanite a hin paning katin. Ani um talou kani Ngainem, atahpen a pat hin pan katin. Hichea kani hi um talou jeh in, amoulen pen nu hung hen lang. Kani mit a ama in, ani kichin dingin hoi hijongle, chi hung lahpeh u le kipah inte. Abana dingin kani Chichi nani kiging hen lang. Abana dingin kani Ngaining. Abana ni kiging dingin kani Dimlhing ni kiging gotpi uvin lang. Abana dingin kani Ngaipha. Ama hi umlou ahile lahpeh thei khat hung lahpeh leu chun kipah inte. Abana kani hung ding paipai hen lang. Kani ni dingin tin advice hin bol jep in akhoh poi. Ama hi la sem them tah ahin. Insunga la sem them jong, la sa them jong, abona kium jin tu chunga midang kakou lou ahi. Ajou le, la sa ho ahilou le choi mun chom chom a foreign a pat ana kou ham nan ti mai thei uvin. Khat la sa, ala pi hin sa chu kapu, kei dinga kapu te lang ahi tan na. Insung mi thotho in, chubana, numei teni jong insunga chate hi kit in. Chijeh a chu, la sa them jong kium jeh a chu abona, asem them jong, asa them jong kimai pi bol a mi kikou ding. Tia chu, keiho insung in abon cha kei kan bol cha jing uvin. Ngaina sa u ham na sa lou ham vang kahe pouvin na. Chichan chu in tin, kani in la ngaitah khat eisempi uva, hiche jeh in, pon khat hin vepi uving katin. Abana, kani in la semna chunga akai ahin sem hi, LS Mangboi hin, ama hi, hung lou hin na, hung lou hin kani in hin lahpeh ngal ngal le phante. Ama jong insung mi mama hi kit in. Abana, lapi hin sa, ajou le akhatvei lim na kila khom nom uvam. Hung ding paipai tang le. Abana, Pu Thangminlen, kei dinga Pu, kasanga chapang jong la kapu te hijin Pu Thangminlen, ama hung doh hen lang. La ngaitah eisapi jeh uvin, ama pon thupi hijongle kipa manin, in lom neo chakhat toh an gotpi uvin chu kipa sa in na. Elanga hung ding lang heni in langa, lim kilau te tin. Abana, Nemneichong, Nu Nemneichong, Nao Nemneichong hin ti jing katin, keiho dinga naote hin na. Kapaneo chanu ahi. Abana nungah Tingthianhoi, ama jong hung doh paipai hen lang. Ama jong insunga naote ma ahin. Chikit kah chu lim kila de tu le teo khat. Houlimna nei ding ho chun thilpeh anei nom ding jeh uva chu houlim jong anei nom u hiding ahin na. Thilpehna phat chomcha hong u ti ve. Thilpeh nei ding ho. Gamla tahtah pana hung jong um ding chun lungset tah in houlimna dinga phat hin thum ho chu na lhaset da meu tivin, ipi ding u thil chu pe jing leu hen kipah inte. Thilpha bol akitol jing lai in ken mipi dinga thilpeh khat kanei nom in. Tuni kho hin kipa umtah, kapi le kapu kum 50 akichen kal u lhinna, Pathen in damna peh hon a, eiho jong tha le jong sum le pai pana hung kalkhom cheh uva program ho kin gol lolhing tah a, ichelhahna chung uva kipa thu kahin phong in, chule insung lhacha tubul khat hina jal in mipi te het dinga kahin phondoh nom chu, program ahung kichai chai le hilai in mai a kot khu hung kihong in tin, chea khu bu le me hung kihom ding ahin. Chutoh kilhon in khosung mite ho katepna nom chu, kholgam la hon isah masat hiu tin, khoneite chu anukhah langa ipan diu ahi ti pa chu, khomipi te jong kahin tepna kom hung hin tin. Chule tuni kho hin kei le ka inneipi in jong kapi le kapu kum 50 alhinna kipapina jal in pon khat hung silpeh hon kating, chuchu kei phat achaina hung hitante. Kipa thuseina hung hi ding ahitan, kipa thuseina jou le an kong taonan an jui peh ding ahitan, kasei bang chun phat hin thum ho chu mipin jong phat hi anga la thim tah jeh un ana hethem u hitiuvin, phat kipe lou ho jouse chunga ngaidam kahin thum e. Kei vang nin ngo hih uvin lang mipi voice kila mipi dei dungjui jong kipe lou ahitai ti chun hethem uvin lang. Tuni nikhon U Dothang hi, chu microphone hi kei. Numei banga ka o neo a neo. Chea chu ka thusei hi mipin aja lou ding kanop ji lou ahi. Keima le keima phat kipe kating. Ka u teni hi akichen kel kum 50 Golden Jubilee amanna chunga hin kei le ka insung miten jong nasatah in ka kipapi in, ka nu hi jingkah a pat a ka mit ka hei le le tuchan ka mu poi. Hung kikou hun lang la mi jal a tongkam te nupa kikou ka vah lhon le hin. Ka chanun pon khat choi in tin, ka u teni Golden Jubilee kipapina lopna in pon khat silpeh lhon ing kate. Chule, ka u Dothang hi ama talent khat, houbung sunga akimanchah dan hi, tuna hung khom hon iti kimanchah am ti hi nahet nom diu ka tahsan in, ana ngai ta diu. Ama hi Pathen thusei lam vang hi abol thei beh pon. Ama talent chu lenkhom lamkai, khongte, chuteng le social vanga natoh hahpen a pan ding ti ho, ama hi agunchu natah khat ahin. Houbung secretary kahin toh lai in, houbung record ka phet le ama hi 1981 kum in houbung secretary ana pon, athil jih ho chu lungset um mama jing ahi. Prize ana kipe ho jong ana jih in, haosapen hiu thil a first la in, mei khat khum khat akipe ti ho jong chu aman ana jih ahi. Hitabanga chu houbung le Pathen lenggam natohna dinga jong gunchu tah ana pang mi khat ahin, ama bou hi ama dinga khoh kasah pen chu themcha khat gasei leng jumson ahilouvin, ama vang themkhat vang anu du pa hi, chi hin asuhmo. Adang vang hi, houbung sung le khosunga dinga mi manlu tah ahi ti chu, houbung sunga mopo lamkai khat hin adol a chu a talent pa kahin phondoh ahi. Hichun, Hilai hung ding na hin no. Tuni kichen kel Golden Jubilee hin mu hi leiset sunga dinga mi tamlou ihin, amanin ahin mu thei in kipa umin, microphone hi choi lhonin lang thil khat nan seisah ninge. Takhot kitutu hon le. Kitutu hon. Kivetu hon tang. Kasei sen sen no. Khanin microphone choi nin na. Kum 50 chan. Kum 50 chan. Pathen in ikichen kel eipui lhung jin. Pathen kathangvah lhon e. Kum 50 chan a ikichenna sung lhon a mihem hina ikilunghanna hon le ilungnatna ho jouse tunin Golden Jubilee muto lhonin kingaidam to taite. Kipa me mipin khut beh piu ti ve. Chang chu kabolsah nomin kachanu toh pon silping kating, keini phat kasei nang hintin. Hichan chu hintin, tun kipa thuseina, heni, chomcha khat nasei dem le, aman phat ahin thum a, pi jing u te ama hi na. Ama vang ahin sao sei le mipin eini themmo chan ding tai. Kipa um behseh e, tuni nikho a Ngamneng le Dothang in Golden Jubilee aman na hon ahin. Kageldoh tamtah aumin, chagate genthei te domsangtu Pathen ahina. Kageldoh na le kei jong kamitlhi alongin kipana jal in. Hijeh in imacha seipong kata hile, kalungthim ahin acheng cheng jingin seida le khonunga kakisih ding ahi. Kei vang chun kipa thilpeh kabol pon, sungao kihi jan ta, sa kan kichoi ahi. Ipi ham, kipa thilpeh bon bol louva, thusei dinga kilo mi jong niti mei thei u ahi. Keiho khanglai a hi, mou thah ho hi agenthei in. Kagel a hile Ngamneng jong chu agenthei in. Ateh nu toh ahin comment hon chu, ei veng khat na cheng, alungthim ngapna kihi jeh in, ana kihesoh kei nei le. Tuni chan a hiche ho jouse thoh jouva, chanu chapa tampi hin hinga, akichen kel, kum 50 lhinna Jubilee ahin man thei hi kakipah behseh in jeh in. Amani chunga kipa thu kasei in, amani jal in Pathen kathangvah na hi, sei ding dang jong ha seipong katin. Tulai mou thah ho hi nom nasa uvin, nalhun u le natehte ho, nanoi uva um pai, nangma ho kivaihom nahiuvin. Keiho khanglai a chu, itehte thu thua kinung. Akinun vanga chu na jong hapah a kitong. Hijongle tehse ho chun isit sit kom u, hang hang kom u, phun phun kom u. Hita chu hinkho ana kimang ahi. Tulai a mou thah ho hi lengchang tabang nahiuve. Nakipa diu, Pathen nathangvah vah diu ahi. Natehte uvin naphoh ngam lou u, tahi hinkho naman u ahin. Chule keiho jinei lai a hi, kengchot jong kinei lou, ponve hoi jong kinei lou. Dan thenga ikichen uva phai pon po kivetna, ikeng keucha kiche a, dan thenga kicheng a, camera jong khuti um behseh lou ahi. Chu hi igel a hile tua, Jubilee ahin man hon a lim ajat na jat a kikap ho hi. Kamasanga hon jong ana sei jou kei tan, kei hin sei ding chu le, Insunga dinga tucha ho, meisa tuisa lah a hung kibol ho, jan hi a pat a hung kibol bai ho jouse, tuni chan geiya Pathen lungsetna jal a thilte ho chai thei dinga nahung um jeh uvin nachung uva kipa thu kahin phong e. Khuchi bana, abana kahin seinom chu ahile, ahung mipite jouse hin koima hi an nelou a nache doh lou diu ahi ti chu kaga hetsah nom hintin, chan chu kipa thu a kahin seidoh hintin, ipi jongle kei le kan neipin jong kabepa hi pon khat kasilpi nom in, kan neipi hung an lang pon chu hin silpi an le, chuchu kei phat chai ngai tante. In mai langa Maruti 800 blue color khat. Chu khu natol doh lou ahile, apot ding ho jouse pot thei louvin aum tan, lungset tah in koi a ham, in kimanchah kah lou hi, pungkal 3 lhing ding ahitan, pungkal 3 thi ding ahitan. Tomngai tah a program achai chan eitopi ho jouse nabonchau chunga insung mite thalheng le houbung mite thalheng kipa thu kahin phongin, bolkhel tohkhel lhinglel tamtah um intin, chomkhat le kingaithem ding Pakai minin nangaithem nau kahin thum e. Tun mipi bonchan ding uvin tiuvin lasa imang bol a taute na. Gilung kil dei tan. Phat chaina le ankong taona eineipi ding u Pastor Satlun, in charge Jacob Fraser Mount, ama taona mang dingin ase eilopi ding kahin kouve. Taona hin mang jinge. Ka Pau eingailu uva, hingjing theng. Tuni nikho phat kipa umtah te ho, mite hon amu nom uva, amu phah lou ho, phat phah lou pi tah neipeh jeh uvin, namin theng kathangvah uvin ahi. Tua hin navangbohna ante ho, in neite a konin ankong sokhom thei dingin ahung um tan. Hijeh chun Pakai Pathen, kaneh ding kadon ding ho jong hi, boruok phalou tamtah natpi thei jat chom chom ho lah a nangman neivenpeh uvin lang, ane ding ho jouse, ane ding jouse, alen neo kabonchauva dinga, katahsauva dinga damna, hiselna, lunggel hatna le Pakai, kathilbol katohna ho jouse kingailut kihepi ahi theina dingin, hiche an kaneh ding ho lungset tah a nangman phattheina boh sang le keiho jouse a ding phattheina neibohpeh kit diu ngaicha in, hicheng a chun eihung pu Pakai Jesu Christa min theng panin kahung tauvin ahi. Ka kingaina, sun le sovana kanei he u. Tunin na ang koi to na sang gop kal hang, kum 50 a lhing tai. Na lai jong cheng in ka kipapi ve, damsot hon in lang, hamjang hon lo. Na tu na chate